Aro sati khan. Bishi din piche te aji hi bhal para milibole pari ase. Ami bhabna kuri kena ifale ifale bera thaka homoi te aji hi bhal time, bhal homoi log pabole pa. Isor para plan kuri di kena, plan kuri kena rakhi dia nishina aji bhal para log pabole parise. Ni tai ke bi ekta duita kotha kobole dibo, hoile bi moi age kobo. Moi duijon log tu pai thake, dikha tu dikhi thake, hoile bi bhal para kotha milibo pare, bhal para kotha kuribole time napai kena, moi duijon nijor nijor laga busy te bera para eneka long process ahi jaise. To moi duijon alag hua tu 2023 na, moi bahar te ja time te log pa etu hi last, bhal para mila tu etu hi last ase. Aro tate para ahi kena moi bosti phale jai ase, bosti te jai kena thaki thaki kena aro moi Dimapur te wapas aise. Etu saal 2025 ase. Aro ahi kena bi etu saal bi khotom hoi ase. Hoile bi moi tai ke bhal para log kuri kena kotha kuribole, nohole ba eneka mili kena thakibole laga bishi try kurise, hoile bi ami time ulabo para nai, aro tai bi time olop tu busy thake. Moi free time te tai phone kurise koile tu olop busy ase eneka kobo, aro tai free time te moi ke phone kurile tu moi busy hoi jai, eneka timing namili kena olop deri eneka ahise, hoile bi aji finally bishi khushi paise. Kile mane, moi para kotha koa tai para kita bi nai nakoi kena moi la kotha mani kena aha, moi etu ke khushi pai. Aro tai para bi kita ba tai dukh paise koile tu moi ke koi, "Etu kuri dibi na, etu eneka kuri dibi na." To moi bi time thakise koile tu tai la kotha ke mani de. Aro kita ba tu tai busy thakibo, to moi koa time te, "Moi busy ase," eneka ekta hoi jai. Aro moi para bi eneka ekta hoi jai. Hoile bi bishi bhag tu understanding bishi ase. Manu nishina na buja, na jana eneka laga eku nai. Ekjon ekjon para kotha koa eneka buja baji kuri kena ahi ase aji tak Isor morom para. To tai ke ene tai laga bhabana bi ki ase etu ekbar ene khata para kobole dibo. Facebook te aro na? YouTube te. Duita ke hal. To bishi khushi ase, Isor la morom bishi dangor ase. Etia gana ekta hoile bi kuribo kena, moi jeni aina ase, Facebook te bi, YouTube te bi tai laga channel te dalibo, etu karne kiman manu sai ase, tai ke bi support kuri dibi na. Aro moi kobole mon thaka toh bishi kam te bi ahibo la, tai para alak welding khan laga ki khan bi kam bi kuri thake, etu para apni khan laga issue le tai contact kuri kena ghor te, nohole gate khan, nohole ghor laga grill khan, ni etu khan biya hoise koile bi tai para ahi kena kuri dibole para laga ekta bi hobo. Kile hoile chutu mutu loi jai na dukan te loi jabo, nohole gate khan dangor tu loi jabole napare, hoile bi tai ahi kena kuri dibole la chance ekta bi ase. Etu para bishi lamba hoi jabo kotha koise koile, etu para apni khan bi enjoy kuribi de koina. Sob tu Isor la morom ase, aro manu laga life tu hodai time bhal pabole nohoi. Ketiaba tu mon dukh bi ahibo, ketiaba tu khushi bi ahibo de. Hoile bi aji etu video sai kena gana huni kena khushi kuribi koina etu koi di ase. Start karega. Khushi pa laga gana ekta kuribole ase. Tai moi gana kuribo koa time te tai bishi khushi para chalo koi kena tai bi khushi para welcome kura karne moi bi ekdum excited na. Bishi khushi ase etu para. Hunibi. Tune na hunibi, guitar na hunibi, awaz na hunibi, khali meaning hunibi dei. Awaz na hunibi, meaning hunibi. Prabhu rasta dekhai dibi, apni logote ahibo, ami khan laga kam sob te, apni rasta dekhai dibi. Prabhu. dikhai dibi. Thank you. Bye bye. See you next video.